Ekta breaking news te jani paise ki Indian Air Force laga AN-32 transport aircraft tu aji Jorhat Air Force Station te crash hoise. Initial report hisab AN-32 aircraft tu Air Force Station te crash hui kena chui dangor ola jani paise. Hadsa hoi piche te emergency response teams khan deployed kuri kena chui tu motabole parise, kintu crash hua laga karan tu itia tak bi ascertained kuribole nahoile manu mura aro jokhom pa laga details khan bi napai kena ase. Hoile bi pilot tu muri kena thakibole suspect te ase. Khobor hisab aircraft tu Jorhat Airfield te land hobole koshish kura samay crash hua ase aro itia samay rescue operations chuli ase aro aviation safety procedures hisab official inquiry lobole ase. Janai di ase ki AN-32 tu military transport aircraft ase aro Indian Air Force pra logistics operations, troop movement aro supply missions nimite cholai. মোৰ এই ঘৰটো ধোৱাহি নাইতো। আমাৰ এইখিনি পাবহি নি যাব? হেৰি হ'লে কেলে নাপাবহি?